Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Хорз чи ахуыр кӕны ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны царды активон хайад чи исы, уыдон паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта президентон стипендитӕй. Президент Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры. Паддзахадон университеты райсӕн уыдзӕн актеры дӕсныйад. Паддзахадон университеты иуыл хуыздӕр чи ахуыр кӕны ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕхсӕнадон царды активон хайад чи исы, уыдонӕн абон паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий радта президентон стипендитӕ. Ӕрвылмӕй дӕр ацы стипенди райсынц 14 студенты. Цытджын церемонийы тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты 14 студенты ӕрвылмӕй дӕр райсынц президентон стипенди, кӕцыйӕн йӕ бӕрц у 7000 сомы. Ацы стипенди чи исы, уыдонӕн абон паддзахады сӕргълӕууӕг финансон фӕрӕзтӕ радта ахуыры азы фыццаг семестрӕн. Хорз ахуыр кӕнын, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны царды активон хайад исын. Ацы критеритӕ сӕйрагдӕр сты, цӕмӕй студент иса паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй стипенди. Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта студенттӕн, ахуырмӕ сын ахӕм серьезон ахаст кӕй ис, уый тыххӕй. Это очень важно, это очень нужно, это очень необходимо. И я думаю, что вы вот таким отношением подстегиваете, что ли, и других студентов, чтобы они лучше учились. Я хочу поблагодарить Вадима Бутазовича за такое теплое и трепетное отношение ко всем студентам, в общем, ко всему учебному процессу. Это дает нам определенную уверенность в том, что будущее у нашего, в первую очередь, высшего учебного заведения есть. Хорз ахуырӕй дарддӕр ма студентты активон хайад фӕисынц республикон ӕмвӕзадыл уагъд чи фӕцӕуы, ахӕм алыхуызон мадзӕлтты дӕр. Хочу спасибо сказать студсовету за вашу активность не только внутри университета, но и активную работу и с молодежью республики. Это тоже не может не радовать, это тоже очень важно для развития, в принципе, каждого молодого человека. Коронавирусимӕ баст уавӕр бандӕвта стипендитӕ дӕттыны церемонийыл дӕр. Ахӕм уавӕры куыд вӕййы, афтӕ студенттӕн дидинтӕ нӕ балӕвар кодтой, ныры рӕстӕджы дефицит кӕй сты, уый фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Стипендитӕ чи райста, уыцы студентты хсӕн сты фидӕны филологтӕ, журналисттӕ, экономисттӕ, биологтӕ, историктӕ, юристтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадӕлон ӕвзаджы специалисттӕ. Бузныг сымахӕн ахӕм куыстуӕтты тыххӕй, уӕлдайдӕр та ирон филологийы студенттӕн. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ӕрӕджы уыд ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон, ӕмӕ махӕн фыццаджыдӕр нӕ хӕс у мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ фидӕны суӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ иртасджытӕ. Мӕн ныфс ис, уыцы хӕс кӕй сыххӕст кӕндзыстӕм. Ацы студенттӕй алчидӕр йӕ цӕвиттонӕй бабӕлвырд кодта, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрмӕст диплом райсыны нысанӕн кӕй нӕ бацыд, фӕлӕ ма цӕмӕй райса зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хъӕугӕ професси дӕр. Юриспруденцийы факультеты фӕндзӕм курсы студент Пухаты Константин у иунӕг лӕппу, президентон стипенди чи исы, уыдоны хсӕн. Ну, это не солидно, мягкую игрушку, поэтому книга нации нашего Юрия Сергеевича. Вам впервые за много лет в нашем университете был увеличен размер академической стипендии. Благодарю вас от имени всего студенчества. Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатолий паддзахадон университеты музейӕн балӕвар кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы автомат. Ко мне в свое время обратился Вадим Бутазович для того, чтобы как-то посодействовать, чтобы уже первые экземпляры оружия времен Второй мировой войны появились в музее, который планируется сделать в университете. Поэтому я с удовольствием выполняю эту миссию, вот, передаю вам автомат ППШ. Для музея это, я думаю, что очень важно. Поэтому передаю. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ йе стыр хайбавӕрды тыххӕй президент Бибылты Анатоли Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта йе стыр лӕггӕдтӕ ӕмӕ йын загъта ӕнтыстытӕ. Президент Бибылты Анатоли Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй схорзӕхджын кодта республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕгӕн ацы хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинады бахъахъхъӕныны хъуыддаджы стыр хъӕбатырдзинад кӕй равдыста, уый тыххӕй. Медойты Дмитрий ацы бонты банысан кодта йӕ райгуырӕн бон ӕмӕ йын уый фӕдыл арфӕ ракӕнгӕйӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, 60 азы у ахӕм арӕн, кӕцыйы фӕстӕ ноджы тынгдӕр фӕфӕнды кусын ӕмӕ размӕ цӕуын. Вы на самом деле прошли большой путь, начиная с самых тяжелых времен для народа Республики Южная Осетия, для республики. С оружием в руках защищали свой народ. Далее, после того, как вы начали заниматься государственной деятельностью, представляли Республику Южная Осетия в Российской Федерации. Сегодня, будучи министром иностранных дел Республики Южная Осетия, вы проявляете самые высокие качества и как профессионал, и как человек. Мне бы очень хотелось, чтобы у вас еще больше было успехов во внешнеполитической деятельности нашего государства. Они есть на самом деле. И, конечно же, хочется и вам, и мне, и всему народу Республики Южная Осетия, чтобы еще больше стран признали Республику Южная Осетия. Я считаю, что каждый мужчина в первую очередь является солдатом для своего народа. И те шаги, которые вами были предприняты в самом начале пути борьбы за независимость Республики Южная Осетия, вы, опять-таки говоря о том, что проявили самые лучшие качества как осетина воина, я считаю, что обязательно должны быть награждены медалью защитника Отечества. Медойты Дмитрий дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм бӕрзонд хорзӕхы тыххӕй. Большое вам спасибо за те слова и теплые пожелания, которые вы адресовали в адрес моей скромной персоны. Мы действительно, вы правильно сказали, находимся на службе. Мы все солдаты нашего Отечества. И бывают моменты, когда были моменты, когда надо было с оружием в руках защищать нашу Родину. Сегодня другие времена, благодаря России, уже вот 12-11 год, как нет войны, у нас мир, и мы занимаемся, конечно же, строительством нашей государственности. Я хочу сейчас сказать не как министр, а как ветеран движения сопротивления. Я хочу вот от имени всех ветеранов передать вам слова благодарности за ваше внимание, за отношение руководства Южной Осетии к ветеранам. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг суткӕ Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй рынчыны ног цаутӕ нӕ рабӕрӕг. Ныры рӕстӕджы рынчынтӕ сты 33. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕ коронавирусӕй фӕрынчын сты ноджыдӕр 75 адӕймаджы. Ныр сӕ нымӕц у 2165 адӕймаджы. Уыдон нымӕцы ноггуырд саби дӕр. Коронавирусӕй рынчын уыд йӕ мад ӕмӕ уымӕй бахӕцыд сабийыл дӕр. Ныр уымӕн тас ницӕмӕй у, банысан кодтой дохтыртӕ. Сылгоймаг сабиимӕ ныридӕгӕн сты хӕдзары ӕмӕ сты стабилон уавӕры. Уыдон уыдзысты хӕдзары карантины ӕмӕ сын сӕ уавӕрмӕ сӕ хъус дардзысты дохтыртӕ. Паддзахадон управлени мелиораци ӕрывнӕлдта Чъехы донхӕры къаналы арӕзтадон куыстытӕм. Ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн къаналы аварион бынат. Арӕзтадон куыстытӕ хъуамӕ фӕуой иу мӕймӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Паддзахадон управлени мелиорацийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрд ӕххӕст кӕнынмӕ, ома Чъехы донхӕры канал сцалцӕг кӕнын. Фыццаджыдӕр уал ӕй сыгъдӕг кӕндзысты цы къутӕртӕ дзы рзад, уыдонӕй. Кӕд уыди ам иууылдӕр. Мӕнӕ сӕ иууылдӕр сӕттӕ кодтам, асыгъдӕг кодтам ӕмӕ уже сӕттӕ у гъӕлмӕ кӕсӕм ерын соответствующая документация уже после этого уже баласӕн конструкциятӕ ӕмӕ ӕвиппайд фехалӕм райдайӕм уыцы бон аразын. Быннаг фарс иууылдӕр бирӕты уже буквально фегом сты иууылдӕр. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕ дон кӕлы. Фӕрсты дӕр афтӕ. То есть уже не подлежит никакому ремонту. Ивгъуыд къуыри президент Бибылты Анатолий бынаты федта Чъехы донхӕры канал, кӕцыйы бетонон конструкци арӕзт ӕрцыд ӕхсайӕм азты. Паддзахады сӕргълӕууӕг хъӕууон хӕдзарады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ногӕй арӕзт ӕрцӕуа ацы каналы аварион бынат. Лев Аронович, лично берете на контроль. Как только будет подготовлена вся база, приглашайте меня и показывайте. Значит, май месяц, вот за май месяц вы все, все это должны очистить. Ацы каналыл донхӕры дон цӕуы Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты хъӕутӕм. Уымӕй дарддӕр ма дзы пайда кӕнынц компани Южный сад-ы фадгуыты дыргъдӕтты, кӕцытӕ сты Къостайы хъӕуы. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы ам пайда кӕндзысты дыргъдӕтты территорийыл цы донӕмбырдгӕнӕн ис, уый донӕй. Стыр территория у, уымӕн йӕ территория расширена, шы частниктӕ, шы уӕлӕ арендатортӕ, ну, какие-то определенные сроки йӕ хъуамӕ ногӕй сараза. Мӕнӕ цӕттӕ кӕнынц проектно-сметная документация. Арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты мӕйы ӕмгъуыдмӕ, цӕмӕй Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районты хъӕутӕ ма ӕвзарой донхӕры доны цухдзинад. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. 14 азӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы ахуырдзаутӕн фадат уыдзӕн хуыздӕр сочиненийы конкурсы хайад райсын. Йӕ темӕ уыдзӕн ирон адӕмы геноцид. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн темӕ райхалын ӕмӕ авторон позици равдисын. Уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты бонмӕ сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнара президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй уадзы конкурс хуыздӕр сочинени ныффыссыны фӕдыл. Сочиненийы темӕ у 1920-ӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид, йӕ фӕдыл ӕз цы зонын. Куыстытӕ ссӕудзысты фӕндзӕм июны онг. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ та арӕзт ӕрцӕудзысты 16-ӕм июны. Фӕлӕ уый гӕнӕн ис ахаст ӕрцӕуа республикӕйы эпидемиологон уавӕр куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Конкурсы йӕ бон хайад райсын у 14 азӕй 17 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕн. Нужно приложить анкету ребенка со следующей информацией. Фамилия, имя, отчество, возраст, школа, класс, телефон. Сочинения принимаются в любом формате, на любом государственном языке, осетинском или русском. Мы, значит, соберем всех участников. Будут три призовых места, первое, второе, третье. Победителей будет награждать президент Анатолий Ильич Бибилов. Конкурсы нысан у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр базоной Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл. Ныры рӕстӕджы сывӕллӕттӕ цӕрынц сабыр арвы бын ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, хистӕр кары адӕмы цавӕр зындзинӕдтӕ бахъуыд бавзарын, уый фӕдыл. Конкурсмӕ бавдисӕн ис эссе, очерктӕ, радзырдтӕ, афтӕ ма сочинени, ӕмдзӕвгӕйы хуызы дӕр. Сывӕллӕттӕн сӕ бон у баххуыс кӕнын хистӕртӕн дӕр. Зӕгъӕм, сӕ дадатӕ ӕмӕ сын сӕ нанатӕ цы историтӕ фӕдзырдтой, уыдонимӕ сӕ базонгӕ кӕной. Дети проходят произведения в школе, которые непосредственно связаны с темой геноцида осетинского народа. Это произведения Саломи, Салимет. Все-таки у них недостаточно знаний. И вот мы бы хотели, чтобы они пополнили эти знания другими источниками, ну, как я уже говорила, рассказами про дедушек, про бабушек. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ сараздзӕн жюри, кӕцыйы сконды сты историктӕ ӕмӕ геноциды фӕдыл специалисттӕ. Куыстытӕн аргъ цӕудзӕн бирӕ критеритӕм гӕсгӕ. Иуыл сӕйрагдӕр у ӕрмӕг зонгӕйӕ йын йӕ темӕ райхалын ӕмӕ цы информаци зонынц, уый аив хуызы раст равӕрын. Тексты зӕрдӕмӕ чи бахъара, ахӕм ныхӕстӕй спайда кӕнын. Афтӕ ма тексты хъуамӕ ӕвдыст ӕрцӕуой ӕцӕг факттӕ ӕмӕ цаутӕ. Ӕрмӕг хъуамӕ уа цымыдисон, афтӕ ма дзы автор равдиса йӕхи позици дӕр. Сочинени гуырахст хъуамӕ уа А4-йы форматы фондз сыфы ӕмӕ йӕ барвитын хъӕуы сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны электронон адресмӕ. Бавдисгӕ ӕрмӕджытӕ хъуамӕ уой электрон хуызы ӕмӕ гӕнӕн ис уый гӕххӕттыл фыст ӕрцӕуа къухӕй, уый фӕстӕ йын йӕ ныфс исын ӕмӕ йӕ электронон постмӕ арвитын. Гобозтагондӕ Цоциты Марьяна Тъехты Джоны информацион рауагъд абон. Актеры дӕсныйад райсын кӕй фӕнда, уыдонӕн ахӕм уавӕр фӕзынд паддзахадон университеты. Ам актерты цӕттӕ кӕндзысты паддзахадон драмон театрӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы репортажы. Ацы аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фадат уыдзӕн ног дӕсныйадыл сахуыр кӕнынӕн. Актер суӕвын кӕй фӕнды, уыдон ныр нал бахъӕудзӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕддӕмӕ ацӕуын. Ацы дӕсныйад райсыны фӕдыл документтӕ бадӕттӕн уыдзӕн июлы мӕйы. открыть специальность актерское искусство, ученый совет университета проголосовал единогласно. Президент республики Анатолий Ильич Бибилов одобрил открытие этой специальности. И мы фактически уверены в том, что учебный процесс пройдет на должном уровне. Ӕвзонг кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ныры рӕстӕджы паддзахадон драмон театрӕн у приоритетон хӕс. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй театры коллектив фӕфылдӕр уа ӕвзонг кадртӕй. Уӕлдӕр ахуырад райсынмӕ фидӕн актертӕ ныронг цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы театралон ахуыргӕнӕндӕттӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам сӕ ирон ӕвзагыл нӕ ахуыр кодтой ораторы дӕсныйад райсыны фӕдыл. Ныр сын сӕ райгуырӕн бӕстӕйы ахӕм фадат уыдзӕн. Раньше абитуриенты, которые хотели получить специальность актерское искусство, они поступали в ведущие российские театральные институты. Безусловно, там прекрасные школы актерского мастерства, но не было самого главного. Дело в том, что артисты-то они национального театра и владение осетинским языком, знание осетинской литературы, знание истории Осетии, знание владение танцами, вокал осетинский. Этому всему в Москве не учат. Паддзахадон драмон театры сӕйраг режиссер Дзудцаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы фӕдыздӕхӕны куысты фӕлтӕрддзинад ис. Бирӕ азты размӕ Хуссар Ирыстоны архайдта аивӕдты факультет. Уӕд ам актерон хайад каст фесты сгуыхт артисттӕ Куымӕридтаты Батрадз, Хуыгаты Альбинӕ, Милена Сагирова. С этой идеей мы подошли в ректорат, и мы очень хотели, чтобы в нашем университете такой курс открылся, потому что прецедент уже был, прецедент, потому что выпускники 2002 года, которые сегодня достаточно хорошо себя показали уже на сцене нашего театра, они все заслуженные артисты. Это и Кумаритов Батраз, Чохели Натья, Хугаева Альбина, Сагирова Милена, Чочев Казахмат, которые работают в нашем театре. И такой прецедент дает, показал тогда, что это более такой достойный, потому что никто никуда не уезжает, все идут в театр работать со своими дипломными работами, и у нас есть молодые кадры. Актеры професси алы хатт дӕр уыд хъӕуӕг, уӕлдайдӕр та труппӕ хъуамӕ куса фӕсивӕдӕн спектакльтӕ сӕвӕрыныл ӕмӕ ахӕм проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн та хъӕуынц ӕвзонг актертӕ. Тынг хорз у драмон театры ӕмӕ кинойы актеры дӕсныйад райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц цъус кӕй нӕу, уый. Предварительная работа уже была проведена Министерством образования, и в том числе работниками нашего театра. И хотим, чтобы те, которые не слышали тогда, они сегодня услышали об этом и говорим им добро пожаловать в мир театра. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр ма ацы дӕсныйад райсынмӕ абитуриенттӕ кӕй исынц ӕрмӕстдӕр ацы аз. Ахуыры процесс ын уагъд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, сӕрмагонд дисциплинӕтӕ та паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Студентты иумиаг гуманитарон предметтӕ ахуыр кӕндзысты ирон ӕмӕ уырыссаг кафедрӕты ахуыргӕнджытӕ. Сӕ дӕсныйады фӕдыл дисциплинӕтӕ та сын амондзысты Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы разаггонддӕр актертӕ. Фӕнд ма кӕнынц зындгонд уӕрӕсейаг актертӕ ӕрхонын дӕр студенттӕн мастер-класстӕ ӕмӕ тренингтӕ ауадзыны нысанӕн. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Пъланмӕ гӕсгӕ Национ музейы хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид фестиваль «Ӕхсӕв музейы». Афтӕ ма фестивалы фӕлгӕтты уыдаиккой равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ. Фӕлӕ карантинон мадзӕлтты тыххӕй музей нырма у хгӕд. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бонты музейты байгом вӕййынц равдыстытӕ, тематикон фестивальтӕ, лекцитӕ, музейон-театралон равдыстытӕ, ӕнаргъ экскурситӕ, зонадон бакастытӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Традицион ссис фестиваль Ӕхсӕв музейы ауадзын дӕр. Хуссар Ирыстоны национ музейы фестиваль банысан кодтаиккой фӕндзӕм хатт, карантин баконд куы нӕ рцыдаид, уӕд. Уый фӕстиуӕгӕн музей рӕстӕгмӕ у ӕхгӕд. Музейӕн ног бӕстыхай арӕзт ӕрцыд горӕты центры ӕмӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом 2015 азы. Уӕды онг Хуссар Ирыстоны бӕстӕзонӕн музей, кӕцы арӕзт ӕрцыд 1924 азы, бавзӕрста стыр зындзинӕдтӕ, ӕнӕ уавӕртӕй суанг зынаргъ экспонаттӕ фесафыны онг дӕр. 1909 азы Гуырдзыстоны агрессийы райдианы фӕстӕ музейы экспонатты аластой Цӕгат Ирыстонмӕ. Республикӕйы ма цы экспонаттӕ баззадысты, уыдон дӕр хастой иу бынатӕй иннӕмӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фесӕфт Тугъанты Махар. Махарбеджы уникалон ныв 13 коммунары фехсын. Ацы ныв чысыл нӕу, йӕ гуырахст у 2 метры иуырдӕм ӕмӕ 3 метр та иннӕрдӕм. Ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы гуырдзиаг меньшевиктӕ 1990 азы 2 июны 13 коммунары куыд фехстой, уый. Ацы ныв ӕрмӕст аивадон хъӕздыгдзинад нӕу, фӕлӕ ма у историон дӕр. Уымӕн ӕмӕ Тугъанты Махарбег коммунарты цӕсгӕмттӕ ныв кодта сӕ хуыз истытӕм гӕсгӕ. Ацы азы райдианы рахастӕуыд фӕндон ныв ногӕй скӕныны фӕдыл. Ацы куыст бахӕс ӕрцыд зынгон нывгӕнӕг Къадзты Вадимӕн. Гуырдзиаг националисттӕ ӕнӕ бахъыгдаргӕнӕ ныууагътой монон-культурон цыртдзӕвӕнтӕ дӕр. Цы экспонаттӕ фесӕфт, уыдон нымӕцы ис уникалон уазныв триптих дӕр, кӕцыйы Хуссар Ирыстоны музейӕ адавтой 1995 азы ӕмӕ ныры рӕстӕджы ӕнӕзакъонӕй ис Гуырдзыстоны. Хуссар Ирыстон ацы уазныв фӕстӕмӕ раздахыны фарст алы хатт дӕр раразмӕ кӕны Женеваг дискусситы алкӕцы фембӕлды дӕр. Из музея пропало очень много ценных вещей, в их числе очень редкая икона, триптих XI века, приблизительно византийской работы. Триптих этот раскладен. И по прошествии многих лет, в 2002 году, икона была обнаружена в Швейцарии при попытке продажи ее на аукционе. И поскольку на обратной стороне иконы было написано, что это из Юго-Осетинского краеведческого музея, швейцарская полиция обратила на это внимание, и икона была задержана. Это попало в средства массовой информации, и мы начали пытаться вернуть икону себе. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дӕсӕм, дыууадӕсӕм ӕнусты аргъуанон нывкӕнынады византиаг скъолайы ахӕм нывтӕ ӕппӕт дунейы дӕр стӕртӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хуссарирыстойнаг триптих бахъахъхъӕд ӕрцыд ӕнӕхъӕнӕй. Была обнаружена в церкви села Тигва, около поселка Знал, и в 24 году была перевезена в тогдашний Юго-Осетинский краеведческий музей. Тогда в церкви у нас были закрыты, и как духовная, культурная ценность она была передана тогда в наш областной краеведческий музей, и там находилась до января 1991 года. И надеемся, что скоро найдет свое место в Национальном музее Республики Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны национ музей архайы дугимӕ ӕмдзу кӕныныл. Ныры рӕстӕджы ам архайынц авд хайады ӕмӕ алыхуызон къуымтӕ. Музейы фонды хъахъхъӕд цӕуы 30 000 экспонатӕй фылдӕр. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.